Palabra di Dios ta bisa den e buki di Dos Korintionan kapítulo sinku vèrsikulo diesshete, E kosnan bieu a pasa kaba, ata, tur kos a bira nobo. Mi ta invitá bo pa kaminda ku bo ta, pa sera bo wowonan i ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Eterno Dios ku ta biba den alturanan di shelu, ata mi aki na e último dia di aña. Mi no a pensa ku lo mi a yega dje leu aki, pero pa grasia di Dios mi a yeg'é i mi ta yama Dios danki. Ora ku mi wak patras mi ta mira kon mi salú tabata ta i kon mi a kana na man di dòkter tur dia pa buska sanashon, i awe mi por bisa e kosnan bieu a pasa kaba, ata tur kos a bira nobo. Ora ku mi wak e kosnan ku a pasa ku mi famia den e aña aki, mi a deseá ku kosnan lo a bai diferente pero awe mi por bisa e kosnan bieu a pasa kaba i tur kos a bira nobo. Ora ku mi wak e amistatnan ku mi a pèrdè den e aña aki, amigunan ku mi a pensa ku tabata den mi bida pa eternidat, pero awe mi por bisa ku e kosnan bieu a pasa kaba i ata tur kos a bira nobo. Ora ku mi wak e portanan ku a dal sera pa mi den e aña aki, mi ta bisa awe ku e kosnan bieu a pasa kaba, tur kos a bira nobo. Ora ku mi wak kiko a pasa ku mi ku skol i kon mi soño pa sigui studia no a realisá, mi ta bisa e kosnan bieu a pasa kaba i ata tur kos a bira nobo. Ora ku mi wak mi hogar, mi yunan, mi matrimonio, e kosnan duru ku mi a pasa den dje den e aña aki, kosnan ku mi no a ni imaginá ku lo a pasa ku mi, mi ta bisa e kosnan bieu a pasa kaba i ata tur kos a bira nobo. Ora ku mi wak kon den e aña aki Morto a kana yega di ripiente i a bai ku esun ku mas mi a stima i a laga un bashí den mi kurason ku ningun otro hende no por yena. Mi ta bisa, E kosnan bieu a pasa kaba i ata tur kos a bira nobo. O mi Señor Dios, si bo no tabata huntu ku mi den e aña aki, lo mi no a yega te akinan. P'esei, ku fe den mi Dios, konfiando ku tur kos bieu a keda den pasado, mi ta konfia ku awor tur kos ta bira nobo. Señor, danki pasobra ku bo mi por enfrentá tur kos. Danki, mi Dios, pasobra ta abo ta e Dios ku ta hasi kosnan bira nobo pa mi. Mi ta kere esaki, i mi ta kla pa mira kiko Dios ta bai trese pa mi den e aña nobo aki. Pasobra bo palabra a bisa mi, Señor, ku e kosnan bieu a pasa kaba i ata tur kos a bira nobo. Mi ta yama bon bini na e aña nobo aki den mi bida. Danki, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.